ba leboga ga ba gonna go fihla ba ge shiba ga mogabudi ba kae nyane o kae nyane ko dule aya ke so ke na mola manna we ke so ke na mola manna we ke ngwana ga ke tsena ka mogalabe France we le gore o amana le ngwana a bitswang ka nyane ka lebaka la gore badimo ba mphabolelo ya gore nyane o ka gare ga leswiswi fela leswiswi la leng ka gare ga lona ga ka se le tlhokomedi o tlo ba ka gare ga bothata bo mogolo ngwana ba go ya ke bana o tlo bolelela ke mang o mogolo nyane tata ba tamele mo ya ba la ba wa ya ya wa ya ya wa ya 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 la ba le wa ya ya wa ya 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 gore ya ya wa ya ya wa ya ya wa ya ya
nyane ka lebaka la gore nyane shu wena wa hlaga ba ga mokgabodi badimo ba re ke botse nyane gore lapa la gabo le na le diswiswi lapa la gabo le na le madimabe nyane o tlo gore mo a sepelang gona o tlo fetša hloya ke batho a roga ke batho ba modula makgotho nyane ge le ka se mo tlhokomele le ke mo kry-a thupo ga tsela a tlhokofetse a thutse dikoloi gobane ka gare ga lapa la gabo go na le moleko o mogolo wo o gapeletšang gore bakhuba ka bona ba tlhokofale ka mokgwa wa semaka nyane o sepela le moleko o mogolo wa gore ga ke mo lebeletše o tlo bitša ke lethwintsi la gage mo e leng gore ga ke lebeletše ngwana baloi ba tsena ba bapalela ka gare ga lapa la gage ra bonnyane o kae ngwana bonnyane o kae badimo ba re le swanetse dikula thapo le dikula thipa le tsene gobane go na le thipa ye ileng ya berekwa ba nyaka motlhare wa mosatla ba etlhaba go ona ba le bantšhitše lapa la gapo onnyane ka lebaka la gore ga ba nyake go bona go eba letšwelopele onnyane ge ke nyakolola ba re ngwano ba motšane modiri ba mmerekile be ba mo nyaka ka moleko o mogolo wa lefofonyane fela le padile nto e leng mo go yena o šika le tokološi ya sepelang le yona bophelo ka moka gobane go phetha ditaelo o a le ka maraga go a thušege ka selo nyane motho ga a sepela o ba le mo a riallwang gona why wena o hloka le modimo wa ka go šireletšang o e leng gore ko o rieletšeng ka ena ga re ga mathata ka mokana ga ona lapa la geno le sentšeng mo ngwaneno a ka tšeang thipa a feletša a tlhaba mogala ba fetša a tehenga la ba le tokotše pedi ka gare ga lapa o dula ka nyane o dula mo tresteng semaka se diragetše ka gae o sepela le diswiswi lapa la geno le sane le diswiswi le le tla tswitša lapa le ka morago ga semaka se rangwane ke rangwane ka mo rangwane taba e legatšeng ka kua ga gabo ngwano ke sa bona diswiswi le legolo ka mola gare ga lapa le la gabonnyane wy badimo ba re go na le ditaola tše di leng gona badimo ba re ka mola gare ga lapa la gabonnyane go tswile ditopotše pedi ka letšatši le le tedi ya go bolokwa leina la nyaka go tseba re moleko o tswa kae na allright rangwane a re aowa nyane go na re lapa le laga la sa tsomse wo a ileng a tswa o robetše le ena wa tsare wa ya robala e re ke botiše magalabe ke tle ko go botšeng nyane gobane ngwaneno a go kgonagale gore ke le ngwana nka tšea thipa ka go bolatate ka fetša ka rega ke fetša go bolatate le nna ka fetša ka tepolaya wa tlo phethang ditaba tše tšaka tša go phutha topotše pedi ge yena a ka phetha a se ya lebelela gore moleko o tseneng ka mokomo buang ke tshwanelo santše a tlaša le topotše morago gobane moleko o le jeleng ka gae o sa phela ge o le lethwintsi o tlhokofaletše ke lethwintsi ebile lethwintsi le bolaile motho go na le se wena lethwintsi o swanetšeng o se dire ka bo wena go di tšhireletša gore tšela di diragetšeng ku di sekate di a bua di atla go wena a na wena ba go phetišitše eng go sepelana le setšo sa segageno se e leng gore ge re lebeletše gontwa le badimo ba re tlhokomelang ngwane gobane ngwane o godilane le dimphomara dilo tša gage di a šešerekana ka jwale ke eng e lokang ya gago nyane a go loke selo a gona gore go tla loka nyane a sanka ba mokgabodi ba go tšea ba ya go go hlapiša a sanka batswale ba mokgabodi wa ya go kwa gore wa ya bodi a bolaile tatago ayengwe e mabala yengwe selewengwe o mabala wa makaša bona ngwana o bolaya papage go na le ngwana ka mo gare re ya tswa re tlogela ngwana ra ya go kwa ka morago ga dilo tše ka moka ka gare ga lapa lela re šia yena ngwana o la re mo tlogetšeng se se swanetše se direge sese a se go sola batho ke go lokiša diphoso o nkwešiša gabotse ngwanane ba mmethile ka moleko wa lefofonyane le e leng gore be ba nyaka go bonantšha setopo ka gare ga lapa gore ba tla ba tlame thokolosi setholwana o dirile jwang o berekile ke mang o gona makgekolo wo e leng gore o sepelelana le bakgalabe kgorong ya geno ya mokgabodi a riang dilotše wena se o tshwanetseng o se dire
Nyane o swanetse o hlape. Santse re tsamaile ka kwa nyane re ye go thiba le khule go bane ngwana gago. O tlo kgollagala ke mathata go bane mmaga o sepela le leswiswi ebile o dutse ka gare ga leswiswi. Sesi lapa le la leng ka gare ga lona le na le ditaola ke tsa mang? Ya ke go ba ke tsa Makola. Para ngwane tshwa ka re ba ditseo. Rangwane ke tsa Makola. Go mo go Makola ka gore a botula ditya a luga DP a ga zo bala a ga DP la ka lu sa ga ke da ko no a wa ka wo re pizza go di lo to wa ji o tsi se mo ga se ko la so le a ma shi o fa le tse ba ga su di se di jwe le tsona a di pizza ai ga mo di lo so ki ni ni to mo di wa Alright. Sa ga gore na se re ditaola pele di tsana ka gare ga lapa la motho di tsena le hlatswitse. Ge ditaola di ka tswa ga go tsona ra di tlisha ka mona re wo ke morwa mogolo re no mo fa di mokotla ditaola ra re swara. Bana ba ga ba tlo ba le mathata go bane ditaola di tla di khupile le swiswi mathata di a tla di dula ka mogae. Ngwana ene go ra robala se tsa ba ditaola tse. Ba mmethile ene a fetsa a bolaya tate. And I ran the jungle that the woman is very one, Sarjana, the woman, and the Aventa, I don't want to be between. Who never knew and I want to look on a Galarian, Utomalate. The woman, you, Babala War, when you look at which year when you get any dialogue or Jagan Honos Plagams, the one where Michel Thomas. The following day, I was going to them in Labon, and then Galavan around my home wool. Ataka na so on a query. So I could have something to set up by Sicilian and listenally, you buy jelly, contain a young wine and something you white, like to work to powder. So I won't patch on any girl got up at the 2 Siraka to play in Gallo. So question I could give you since 2014. You take a little around and make you try and take them with a diligent. And I can move it a Gagania. This is someone not something so I sing as that. Karon pajana karakinya koske khala di sorna ke sorna ka muka me kiran sona ke mushkil chanse ke tiro khate Ere ko nya kala tu shoses.
bothata ba le tsone le kitimang lapa lela le na le bothata ba gore batho ba fela lapa lela le na le bothata ba gore ditlogolo le ditlogolokhukhu tse di tswang ka lapeng la ga botatemogolo France a go ne ntho e lokang e sepelang ga botse moya wa re roma o re swanetse go be le se se phethwang ka mola gare ga lapa ande ga se swanetse se phethwe go ba le o motee o ba mmerekišang go gana gore go phethwe go ntshiwe meleko ka gare ga motse ola dilo tse di tlhagang ka mola lebila le lekhu la motho wa go thula ke teraka ka denelteng lebila le lekhu la motho o e leng gore o tswa go tlhokofalela dimmaeneng lebile le makhu a se maaka ebile ngwana o bolaile papage ba ka mokgabudi ke a ekwa eo ke nyaka gore pele ke ya go lefa taelo ya go ya go hlatswa lapa lela la mokgekolo le ditaola tse tša ga makola taola tša ga makola le ka sepele le dihlatswedi tše ga mokgabudi ga go kgonege ge ditaola le tša ga makola le swanetse le di bušetse ga makola ba di hlatswe and then ga ba fetša go di hlatswa tše di loketseng go ya go dula ka mokgabudi di ya go dula ka mokgabudi mara taola tša ga moremi di ka se tloge di ya go dula ka mašhabela a go kgonagale taola tša ga bomme di ka se tlega gešo ke taola ye e ka tlang ka gešo e lata ke nna ke le setlogolo ke taola goba taola tše pedi se mokotla wa ditaola ka moka ge mokotla wa ditaola o tsamaya o e ya go dula ga gabo ngwanong ga gabo sesi mo sesi lapa la gadu le ka se lokele ke sele gobane le swere mokotla wa ditaola tše le sa tsebeng gore kua ga gabo tsona ba di hlatswitše na ba makola ba tšee ditaola ba di hlatswe ba di bereke ka mokgwa go swanetseng se gona setlogolo se se berekang ka sekereke se e leng gore se tlatla se sepediša dilo di a loka di a fetša di sepetse ga botse fela wena ke llela wena ka lebaka la gore meliko ye e kang ka bontšhi ke a bona re tlo aparela wena ka setho sa segagaborena ke boletše kare ge ngwana e le ditwinse ga a bolokwa ntle le tše tša boloi tšang ka setho sa segagaborena go swanetse re mo ilolle re mo hlapiše re mo dia gore twinse la gage le ge ba ka re ba moroma a se ka ba kgona go mmitša ge re ka se thuše yena boamo bo a go feleletša bo swara ngwana ola o monnyane e le go wa gaga o godile banna ba bone basadi wa yena a sa bone wa yena a sa nyale wa yena a sa be le tswelopele ke go bontšha gore o sese o sepela le dibati le mathata mo godimo ga gage ene mathata o a tšea ka gare ga lapa la ga botatage gobane ga re bolela so ke masetlapelo lapa la ga botatage ke masetlapelo ke masetlapelo jwang lapa ge le tswalelwa gona re baloi ba tsela ene ga lapa le sa phethelwe ditaelo gona re ditholwane di tla dula ka moo ene ge ditholwane di dula ka gare ga lapa lela la bolena batho ba feta ba di bona gona re tla ba tša ka maga se se o emiša letsogong ene ga go na le nto nngwe ya ntshwenya sentse mma ka tlhokofala go thoma ka nna le twinse la ka ngwana ke šo mafela le latela re nno ile komen ra bera boa re ne maina koma ke today wa tsere onkele go botsišitše ka remfa nna ke thoma go go phekole ke rile modimo o wena o rieletšeng ka ena o kae ka gore nna ga ke mmone mmago o tlo phela jwang ka gare ga lapa le ngwana a kgonang go bolaya papane go le malapa mangwe ge o ka ba ngwetše bogadi wa seeme ka maoto o le ngwetše o tlo kwa a gona gore mmago a ba ka phela ka gare ga lapa lela le lesona lapa lela le boima le imetše mmago le imetše papago le motšere wena re swanetse re llele wena ba le re ya go ba robatša ba le ba tlototwala dintwa tša bona wena o sa le monnyane kudu gore o ka tlogela bana tabaši ngwana ga a sa fiwe lebitšo re le balapa re mo tlholela gore baloi ba mo kry-e morongwa o ngwana bokae wa makgarebe gare ga bana ba mamago le papago wa mistereng o swanetse o buelela o ye go reelela ga geno ga ga botatago ngwana mathomo wa lekgarebe o ya ga ga bo papaga ngwana bobedi wa lekgarebe o ya ga ga bo mmaga ngwana wa boraro o buelela ga ga bo papaga o swanetse ba ga botate ba ga mokgabudi ba go nyakele leina le le go swanetseng thwi o ye go lona leina ga re dipiki a e bja gabotse ke monyana o bedi go le monyana o raro
Okay, right. O sono ammale uri a samasira. Ammala, e che mi dica che ma che è mo nyani. E lo mo ka lo kamo mai. Ya we ba ila gabu. Ya we ba ila gabu tsaba ga mokhabudi. O ga ya ga go mmage. O ya ga mokhabudi phi. Bana re a riella ka go shielana. O swanetse gore le ya ga mokhabudi le monyakela lena a riellwe a be le badimo ba ileng gore ba mo shireletse gore a tla gone go loka be ga botse tate shule ka mola o nyakana le koma ga mokhabudi tla o dule mo papa ka mola shule o nyakana le koma ga mokhabudi tla o dule mo ke kole o opela mahla Ala khurma matswele ala no mabele la ndombi ya magale
answers. Victoria so, Nyan. Kikota reka go thoma dirapeng tša batswadi tsa gago. Ya bobedi, ba ka gae ba go nyaka pudi ya tshadi e tšhweu ka mmala, ba apea jwala, ba ya go go rialla leina. Ke tlo go hlapiša Nnyane, ke tlo go šireletša, nka se dumele baloi ba go bolaya re le gona. Ke tlo go šireletša Nnyane, dira tša gago nke di tswelele di bonagale. Ke tlo go šireletša Nnyane gare ga bao ba nyakang go romela lo tše dimpe ka gare ga motse wa geno gobane ba go bona o le tšhuana o šetonoši. Ke tlo go hlapiša ke go ilolle gare ga lesusu lela ke go hlaloseditše le lona ke reng ba nyaka go romela motho e leng gore beedi le thuntshi la gago gore e ka mokgwa wa dikering ka gona o tlo boe le wena o topolane. A gona molao re ya ga gabo tatago, ga gabo tatago ba gabo tatago ba tshwanetse go gapeletša gore motho wa botatago o bule o berekwe, gobane mathata a matshwenyego dithokolo se di dula ka gare ga lapa ke e leng gore di bea ke batho ba bošigo. Morero wa mogolo ba nyaka go bona ba tšhilafatša kgoro mmogo le gore ba nyaka go bona ditokolo le ditokolo khuku di tla go fetša di hloka dimpho tša bona ka lebaka la moleko wa noga e ketimang ka gane. Tabaši a le nekwano go ne go ngangišana lapa la ga botate ka bolona ga le nekwano, ge nkebe go nekwano dilo tše ka moka nkebe di se ka mokgodeleng ka gona. Ke bolela so go bile le lehu la motho wa go thula ke koloi kua Dennilton, nkebe ba molapile ga botse ga nkebe go nekwano. Go bile le motho wa tlhokofalelang makgoweng gausi le dimaeneng nkebe ba molatile ga botse nkebe go nekwano. Go bile le motho e leng gore o a tlhokofala ka lehu la go bolaya ke ngwana nkebe go nekwano, nkebe go tswile go a go nyakišišwa go a kry-a gore mo go na le moleko wa thipa ye e berekilweng gore e tleile batho ka mogare. A re tsene ditabeng ba ka mogabudi tate še o nyaka lenaka, o nyaka ditaola tša magalabe, o nyaka gore koma e tswe gobane koma e ya motshwenya, koma e tsa maso, koma ge e sa tswe ka lapeng le le swanetšeng e fetša bana ba kgomo. Sese koma be sa ntšintšhe ke papago kome le nyakang ke a mogalabe tate sebelega papago sebelega o tata go šetše lelapa le yena ba ile ba mmetha ka moleko gore a fetša lengala ke go bantšha gore mo kgorong ye ba nyaka go bona metsi ya gabo lela ka moka e tswalwe. Ge e le gore lenaka re nyaka go diiša ga gabo sese e re ke kwa badimo gore ba reng pele re se ke ra nokuka lenaka ra diiša ka kua nkono ropelela matlala
mo go tswalla mogalabe a re nna ke lešole ke tswa ga mathebe ka lekhula ka ba nthometse ka legadima la ntitiela utswa leitlho ba ga mathebe ba kae ba ga mathebele nke le dule mo nke le dule mo ba ga mathebele mogalabe a re nna ke lešole ke tlhokofetse ka re ge ke fetse go tlhokofala pula ya gadima yana ge e fetse go betha batopa leitlho ba tsamaya go ne ntho e sa sepeleng gabotse mo go ne ntho ngwa e tsamaye gabotse mo ayentano nkane ya masoja a kalalenkane nkane ya masoja a kalalenkane nkane ya masoja a kalalenkane e be e le wena e le moratho wa buti moratho wa gago tate o robetse a ba gabotse la bophutha latswa Papa Olem. C'est tout beau. Si. Où t'as pas fait, tu me tombes dit. Bon, y'a comme la maman. Ya, et reba au soir Léon. Ya. Rosamen tabi ba. Arba gam. Oi. Na voya mo khala ba go fala. O ya ne le nna ke nna moruja wa mafelelo. Le ngwana khaiji a ke le rapo.
Forogo ke mofiletša go ja a ija a re boja ka re ge ke mofatša go ja a lwa a bitša leina le lengwe a re semamang tlogele semamang tlogele na ke motsebe semamang oo awa ka re go fetsa go mofa dijo ka morobatša ra tswa le yena lerato ra ya go ausi wa rena e re fitlha kua ra dulanyana ra boa gape e re sa re mofatšantšhi banana nako ra go tša tlhokofetše ene ka mokgwa rena tlhokofetše o tlhokofetše that time a na re bitša re semammantlogela semammantlogela a ke rena re bana a re tse selo e re fetša mo kana pele ka founa ka ketimaka ya ga motswala rena ba re ke ikgamampana ka o bitša robert ka robert re gopola o tlo re kukele tate mo mpeteng o mme fase o tlhokofetše ke nnete robert a tla a re kukela ena a mme a mo fase ra tswa ra thoma ra tshwara difounu ra founela bo sesi bo baterefala batla ge ba fitlha mo ra dulanyana re sa dutse wa tla le gadimo a re tlaba ka nkaraša ba tshoga a o a go le bothata re dutse bjale ke fela ke re mane tsa mollo fela ka kwa o ne le tate o tlhagile le gadimo go na le bothata motlho mongwe ne re se seng ngwana rae re tla bona ka moswane ka nnete ra robala ka moswane wa tla a butse a tla e sa le furu a buta rena mathebele a fitlha tsena ka mola fitlha ka mola a re gajeje ga ne go diregileng ka re mo go robetseng tate go ne e madi na ra re nna re ile kwa go thunya re tsore go thuntšeng ka re no kwa go ka moakong a oa go ne bothata ke ge ba motlhapiša ba re mogala o a ne leitlho ka re go betse leitlho a oa go ne bothata hese ya tla ya motšhia ra tsamaya a ke sa gopola go nete ba re biditse the following day go ba jwang nna le lerato kwa mmušareng ba rena ba re leitlho la mogale mo le kae na ba re ga mogale bo a na leitlho ra re nna ra ba tlhalosetša ka mokgwa o diregileng ba re tšhia ba diša ka mo mogalabeng ka gone ka mo ontong ba re bile ba re lammone ga a na leitlho ra re nna re tsebe motlho mongwe dintlela nako ithunya re tšea leitlho la tate a oa go letaba ba rena ba re go ka direga gore doctor ge e fitlha e tlo tšheka mogalabo ya seke ya mo amin ba tle ba re swara nna ka fetola ka re nna bo ka nne ba re sware ka gore nna a re tsore go diegileng ga re gane selo mara leitlho lona a le gona ke a leboga Yeah. ntate mampana Correct. tate mogolo o gere lefa Yeah. o re ngwana ka leitlho laka Yeah. le tšere ke bešo Yeah. legadima le tsene mogala bo tlhokofetše a goelela a re moketeng tlogele Yeah. lebaka e le le e leng gore be ba nyaka go tšea makgala bo ba tla ba mothebole ba mo latile ba motšere ba boa gape ba tla ba tšea dithomo go yena bothata ba ka mathebela se se maaka se be se nyakile gore ba mathebela ba eme ka maoto gomme ba ye go nyaka go kwa gore bothata ke eng Yeah. why mogala ba ka tšeelwa leitlho taba ya mogala ba ke ya ngwaga mang ke gale e ka ba ngwaga mang go no bonagala 2013 mogalabe o re nna ngwanaka ke a bona ke jelwe ke tšere nako e telele bana ba ka ba phasa ba sa kgone go ka bolela le nna le ya sokola le ya go dira lenyalo ge le ka hlaba re sebe ra lekolla moleko ola ba riile mogala bola ka ona ba go montšha madi go tlo ba le bothata ba re motho a hlabang a tla robala tate mogolo re ga re laelela gore ngwana ka tsamaya o ye go bereka mo nna ke tlhokofaletšeng gona seng lebitleng la ka e ye mo ke tlhokofaletšeng gona ka gae ge o fetša go na le ditaelo tše mphang tsona a reng ke eng go di bereka mara le tsebe gore lena ba ga mathibela go nento ngwe e tlo diragalang molai wa mogalabe ke motho wa mokgekolo ande motho o rile ntwe ka bomo a tseba gabotse gore ga a tšere dithote tša mogalabe o tseba gabotse gore yena wa go dira eng ka tsona gopola go mo tseba go mo tseba a ke nyako go ba molato re mošupe re tlo ba molato e tlo ba nka re tshepetlare tša rena re ya go bereka ditaelo ande wena ebile wa mo tseba ka gore mo kwile ba mo goelela fela o se ka mmolela a re nyake maina batho rena re nyaka tswelopele re nyaka gore kgoro ya gabe rena e lokebe gabotse mogalabe papa sesi ba mošele gore ba mose ba thomile ka go mofa selo pele se e leng gore se be se le ka gare ga teng ya gaga se be se mogala ka gore o thomile ka go gotola o gotse sebaka se se telele nna re tšea gore ke TB ba be ba motšea ra isa sepetlele ra re ge fitlha sepetlele amso ba mmeile kgwedi
ka re ke tswa be ka sefoto ka ke tlo mmona ka feta sepetlele ke feta sepetlele ka hwetša ba sa mo hlokomela a wile so ka mtšea ka mea gabotse ka botša bosesi ka re ei nna tate a nkgaka a go ga re ere mokgopeleng kwa sepetlele na ke re ke boela morago be ka sefoto batho ba mpitša gape ba re tate wa go nyaka o tla nna re tšea gore o bolele ke TB ka gore ya go hlola alright if mogalabe o bolaile ke TB nkane ba mo utswa leitlogela a ke re bolwetse bo gona ka moka re a dumela bolwetse bo gona malwetse a sekgowa re a dumela gona a ebile re ka se tsoge re phigišane le ona re go tšea le gona ke mo le bonang go ne dipetlele go ne le mangaka a sekgowa ka gare why setopo sa tate gona ge se latwa se tšeiwa leitlho a ke re bolwetse bo jele bo feditše gona ge e le TB ke bolwetse ba mafahla nkane a ka fafatla re ke wena mokete ntlogele ke llela moya alright goba TB le yona e atla ka morago e tšea leitlho TB le yona ya go botša re mokete ntlogele ya kgonagala mangaka ka moga mathibela ka moo mogala bo re bolelang ka ena mogala bo o balla ene mogala bo a re lebogeng gore ebile modimo o bohlale wa go bona gore kotsi e tla a ithibela a ya ba modimo wa go dumela gore a tla fetse kgoro and then go ya le ka mokgwa a ruiwang ka gona mogala bo o tlile a re bana ba ka emang ka maoto kotsi shi thibelang kotsi e pele e diragala a re gane TB ke sa bušeletša mantšu aka malwetse a sekgowa gona mara re gana boloi bo bo tlileng ka morago ebile go lata setopo aya mahlabahlaba badimo ba bommane mahlabatla aya mahlabahlaba badimo ba bommane aya mahlabahlaba badimo ba bommane
bereka fela gore lenyalo le le fete badimo ba re ke le botse bana ba ka gae ba baneng dikoloi ka moka ba di bereka le ba ba sa tswang go bereka dikoloi tša bona e ka ba o e berekile maloba e tšee o e bušetse mo o tswang go e bereka gona go na le kotsi e tlang ye e leng gore e tlo tšea ngwana wa lekgarebe go ba lesogana ya koloi kgorong ya gabo lena ya ga Mathibela ke kgopela gore ge le fihla gae le yeng go botsa bana ba lena ge e le gore ba di išitše kerekeng e ka ba o išitše maloba o e bušetse o ya go e nyaka koloi eo lebaka ke le tatemogolo re a ke kgatlhe ke madi a tšhologang ga ke kgatlhe ke bobe bo bo diregang lena le le ba ga Mathibela le na le bothata gobane banna kgorong ya ga Mathibela bontši ba bona ba nyaka go bona ge ba tlhokofala go e ba le tšhologo ya madi ke ya bušeletša tatemogolo o re leitlho la gage le tšere ke motho wa mosadi ene motho a tšereng leitlho le tše e leng gore ka bokana ka tsona o mo dirile tatemogolo ntle le setlhaga o etsa godimo ga mothong tatemogolo ke motho ba gabo mogolo ba gabo mmage ba mo emetše ka maono medimo ya gabo e re ke le botse gore re ya go bereka fela tatemogolo ka bo yena o tseleng o etsa gobane gore le tle mo ke yena ba le tsebiša gore lekhula gage le bile le semaka ene ga a nyake gore lenyalo le letlang le tle le fitlhe e le gore o mongwe robetše lenyalo le ba nyako le distepane mong wa lenyalo le a eme ka maoto ke la gago nyalo la gago ba nyako le distepa ka leifumana ge le ka se tlhokomele tšatši le o nyala go tlabe go tlhokofetse motho wa motho o mogolo ka malagare ga lapa lenyalo la gago le ya maemele le wena o ya maemo o tišitše nke re go nyakela dipheko tše bogale re go bereke ge re ka se go bereke go ne se sengwe ga se tlo sepela gabotse go ne se sengwe a se tlo feta gabotse so re ya go dia so go sasa re ya go bereka tatemogolo ke ya go bereka mo tatemogolo a robaletšeng tšentši tša lena re tlo di bereka ka morago tatemogolo go ne le mo ampotšang gore ke ya go nyaka gobane ditlogolo bana ba lena a ke bone selo se se kaone se se leng gona ande nto mo ke nyakang gore botša yona le ne le bothata sedimong sa bolena go ne le mokgekolo mo tee wa ngwetši wa sepetseng a phasetša bana ba masogana fela ga ne taba badimo ba tlang bona nto e leng gona ke e re nyaka tšwelopele bana ba lena ba tlaišega koko bana ba lena ba hlaka lene mahu a dimaka nto go makatša kore go tsamaya banna mogala ba gago kae mogala ba gago kae koko ka mo mogala ba gago kae koko mogala ba gago kae mogala wa gago o ngwetše le wena ga go robetše lebelela bakgekolo ba ka moka ba robaletše ke ba kgalana bona ba e felo
tsona ke tlo di lokisha bakgalabe ba ba tsamayang ba jewang ba jang ke batho re tlo ya go bereka mongwe a jang batho ba o tla tla titšweleletša a gona molao ka moo go na le motho o e leng gore o lla sello se segolo kgadi banna o jelwe go tsogile garuri gore morogo o bolaile motho ba ka mogabodi ba le go nempako wa morogo ba kae a re yang tabeng ya morogo o go liwang gore morogo o jile motho
ke thoma go lemoga se sengwe mo gore nka ena go phekola kudu a re a bera fa o ka ramo di-certificate ke gopela re mofeng di-certificate gore ge re ya go tsena ditabeng e be re a fetša ke gopela re feng karabo setulo a dule mo re mofeng di-certificate tša gage ayabiza magama ayabiza magama ayabiza magama ayabiza magama biza magama mwele biza magama mwele Thobela setšhaba sa gešo ka moka thokozane bo koko bo magolo ka moka dumediša mangaka baruti ba porofeta ka moka mošate wa naga ya gabo rena e botse ya kgobokwane wa bolelang mo ke ngaka phokwane seabuswa ga phahla ka mo matebeleng ka mo ke le dumediša ka moka setšhaba sa gešo mangaka ka moka ke kgopela ngwana tlo nthuša go no swara di lebane o motee fela gopa ya mo ke emetse go tla go fa ngaka ya rena e msa ditifikeiti tša gage tše di tswang ka kua tlou tša baroka tšona di balega ka tsela ye sa mathomo sa re Mhlaba uhlangene School of African Medicine. Registration number 411-689-07. NPO 179/504. Under the Companies Act of 71/2008, Register Number Act 71 of 2008, African Doctor, Inyanga, and Divine Sangomas, South African Medical Diploma, Doctor Practice Number 6003/25, Mashashane Hormoya. Mushashani Karabo Mama Koko, ID number 084. Barishi has been accepted by the Committee of Mhlabuhlangene, Herbalist of Republic of South Africa, Proprietary Limited, but is hereby recognized professionally, loyalty, and international as an Inyanga and Umshasho drum beaters. I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. This was approved by the NEC members on the 14th of April 2025. Matsoho.
ya se ke sa ka bua sekolong se segolo sa bongaka sa Mohlabuhlangene se le sona se nyakang tlhompho ya go lebogiša ngwanaka sa bobedi se sona se balega ka tsela ye a re tlo utša baroka certificate of recognition 1 excellence, 2 superior, 3 performance and accomplishment. We proudly conferred upon Mama Koko Karabo Mushashan, ID number 084. Yeah. We proudly conferred upon Karabo Mushashan Mama Koko. Admission date the 30th May 2023. Ngwana o tsene thwasong bua boroka ga moremika the 30th May ka ngwaga wa 2023. A graduate di thutong tša gagwe tša bongaka ka di 23 March 2024. Ngwana le gono o tla gae e leng di 20 April 2025 mmetheleng matsogo. Tokomane ye ya re she has been accepted by Prof. D. Moremi Ari is hereby recognized professionally loyalty and international as an Inyanga Inumshashodram Peters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Date 20 April 2025, signature Professor D. Moremi Matsogo. Ra go lebogiša ngwana a go tlesela ya se se nyaka baruti ka dibele ya ba gešo setšhaba sa gešo ka moka le gona re go roše ngaka fela re go roša ngaka ya moprofeta ko go ra gore mo lefaseng la gabo re na le moprofeta wa ditšhaba o e leng yena Karabo Mama Koko. Certificate sa gagwe sa sekereke se se sona se se pakang ditaba tša boprofeta jwa gagwe. Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Mama Koko Karabo Mushashane 084 ke ID signature jare Dr. P. Dr. Pumulo Mremi, Jawajar Reverend K. Malefo Matsogo. Eskela regele kwa o ba le bona a dikulo ga ditenana a ditira ya ka terese la makala la re ganeng a kela jwale e tšwa go thwasa ka eskereke o tlile le sona le gono e no ba gore se tlo no tsentšiwa ka nako le fihlile right ya mafelelo shona tokomane tloutša baroka code of contact ngwana o mongwe mongwe a gorogang ka tlase ga bongaka ba Professor D. Moremi o fiwa bongaka le melao ya jona ye e balegang ka tsela ye nako e speech mosekelo bala ka sekgowa ke right Mama Koko Karabo Mushasha maitshwaro a ngaka ya nnete ke gola gore wa kwa lebile wa kwešiša. Number 1, ngaka is not allowed to drink alcohol. Wangwa kela ya wena gape melao e ngwaletše wena. Number 2, ngaka must always show and give respect regardless of age. Wangwa. Number 3, ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Wangwa. Number 4, ngaka must never speak ill of any other's beliefs and must be very spoken at all times. Ngaka must never refrain herself from fighting. Ngaka must be the one who condones peace and harmony in her community. Ngaka must be truthful at all times. Ngaka must always sleep at home. Ngaka must avoid being the cause of conflicts between the families. Ngaka should never utter vulgar words. Ngaka must always respect patients' privacy. Ngaka must never share any information discussed in her consultation room.
taba tše ke tše bohlokwa. Ngaka must never listen to hearsays or rumors. Ngaka must always respect herself. Ke melao ya e fiwang ke bongaka jwa ka ga Moremi, melao ye e leng gore lena setšhaba le baagišane le batswadi ge ngwana a e tshela le tlabe le pele le moeletša ka yona, ka gore yona ya go dula ka kua ntompeng ya gage ya bona ke mang le mang wa tsenang ge a bona certificate sa gage sa bongaka swanetše a bone le melao ye mo bindang godimo ga bongaka jwa gage gore a kgone bo hlokomela. Matsogo bagešo melao ke ya ga Moremi e le rena re sepelang ka yona. Ya ke nagana gore ke weditše morago ka mo a ke tsebe gore go riegile jwang mmatšhe mo kae ke bona ba tšwela pele mo. Ya a di tše dino re fetafete ke sore ke Mokomane ke no bala ka pelanyana mo. To my sister re go lebogiša mo bongakeng bja gago o fodiše setšhaba from Lerato Aphane mma le mma a ke tsebe gore ke mma Aphane tšepedi tšela ba re di tsamaya le kobo tšepedi tše matsogo bo magolo lebogeng re lebogiša Magapane. ya ngaka Thobejane wa go tšwa kua ga Matlala le hwele re kua ga bo Mpopota banna Mpotoka e kgolokgolo re ka 100 ranta o se ka stata ka push betha matsogo bokoko. Amoreketse dipitso dipijama tše di botsebotsešidi ke di night to Magolo Karabo. Welcome home ngwana Malopo from Dr. Matabadi. Matsogo bo magolo. Matsogo Ah, on a bothata. Le bon le kwatsi. Very nice body lotion. I can see Karo to Sapagadi from Precious Karo. The toilet in Kamanati City. Yeah, mobile from Slender to Karabo. Arkia go lebogisa baby girl ngakeng ba ga go betha matsogo magolo ngaka Slender banna o rekile banna. Ya le go gane le botsiše le lona le tsamaya le lesuelo di tšwa go Magolo Ntombi go tšwa ka kua ga Moremi methele matsogo go be botsebotseši ba lebetse go e rekela skill board e tšwa ka kua ga lekwele re ga Mmapola ya go Magolo Karabo matsogo bo magolo. Le tšhelete la a re feleletseng a kgwedi ya fela re kgoneng go a re buleng space sa tšhelete mosake mo ke mang mo a sena ngwana o sa banyaka ngaka Kutumela o reka di-slippers tše di botsebotsešidi mo lebogiša bongakeng matsogo bo magolo.
200 ranta xona e tswa go magolo Mashabela a re Karabo Mashabela a re mo hlokomelele seterata se o etla bethelang Mashabela matsogo ka 200 rand. Ke maunto aki mago English from Academy ke Karabo ka 100 rand a tla gone re fodisha ka yona tobe ya a re leboge o ka re go fedile mo ba mmagatle ke ba bafe mo ke lena alright bolelang re ka no bolela mara tsela so tse ngwanaka di beye mola ba ga Bokarabo le ya bona a ye se mazu baba wa me ola
fitlhile gae ngwanaka mo gae mo ga gone molato o leng gona e no ba gone gore o tshwanetse o tsebe gore o nyaka eng ba go karabo malome o kae nakwane presente wa le re a emiša ba go reketse maširana šia ebele re tšhaba go a bala ka gore e be di rekile le phala ke maširana ka šia ei bona lenyalo e segale oh gosh lenyalo ya ba go reketse le blouse ngwana ka šia ko chepa kere ewe ya kua mbolong e tsamaya le chepisa a ke tse re chepise le yona e betšhe goba o tla no re ga ija ke bodutu mara ngaka ije chepise tla boa fetša o phurile le ditaola ngwanaka tše ke di-presente di tšwa go Evelyn ne ya di tšwa ga phala a di tšwa ga Evelyn ba re di tšwa ga phala ya phala o tsene ka shopong kono wa tseba phala o fihlile monna gešo ba reketse le boy mosimo karabo na ba mmakatša ba go rekela distamaka a ote ka gore se sa gago se apere chepise Evelyn ke le fa yona ele se ke la fa ngaka chepise phala o nyetše mosadi wa pere ntše pedi monna phala la nyala ye karabo malome o kae mago karabo malome o kae malome ke gopala o tle ka pele ke Kaiser mama koko ya ba tlamela ke morwa nke le fe malome ya mabitso a mara kamabitso amararo tsebe nkonopela a gone gore o ka re oanore wetso amara kamabitso amararo kamabitso amararo o ke kubatwarelo
dile. All right. Bomakgolo. Ke a tsore ba bang ba tlo itšea ka mogomong. Ge re bina mo re lebeletse batho. Ge go e ba le mmino mongwe o ka re ga o ga botsana sona. And re thomo bolela ke batho ka mokgwa o go seng ga botse. So that's why ke le ka gore re bineng ga botse bomakgolo. Yeah, so ka re ke a tseba gore ke re ba bangwe ge re gadile ba bangwe ba itšea o ka re ba le ke segišwa a e sone. Motho mo lo mongwe o dia phoso wa kgale. So a se phoso go gala motho. Yeah, ba ga bokarabo. Karabo shuana o gorogile. Yeah. Che a di sware ko wena mama. Malome nna ngwana shuana. Ke berekile mmereko ke feditse o buile gae. Ke no kgopela malome gore le moswareng ka botse. Go tseba lena gore re sepetse tsela e jwang o tlile jwang ebile le golle shurile. Ge re bina mo re bina sefela-sela re bina sefela-sela malome lentswe le re ba swarele ga ba tsebe selo mo ba dirile go phošo gone. Onka ke re mmabokarabo ge ke bina mo ke bina sefela mola se re ba swarele ga ba tsebe selo mo ba rileng diphošo gona ba swarele. Le ya kwana wena le malome? Re ya kwana e lebelo ka re ka lapeng go fela go ba le diphapano tša bana ba motho. Yeah. Swarelenang mmabokarabo le phedišaneng ga botse lapa le le kgone go tsoga le be le mangelo ya go bereka. La nkwa ke phelang ga botse bjale ka bana ba motho. Swarišanang joko e boima e. Ge re ka bolela ka moka bomakgolo wa nyakang go bolela mmaekišo. A ke re bjale ke a bolela mo go a bolelwa. Ke lela re wa nyakang go bolela polelwa e bolela mo mmaekišo a tla bolela. Thokozane setšhaba le bomagolo ke swere founu ke topile founu ke gopela gore wa timeletseng ke founu a tle mo go nna a mpotse gore ke e jwang ke model o mofeng ke tla ba gone ke mofa a ba iphinulle ka pattern e nyaka pattern. All right. Okay. Malome nna mono ke tlo mo šia diatleng tša gago. Karabo ga a nyake lešata. Karabo ka mo gae ga ka mo tlišetša gore e be kgoši. Karabo ka mo gae ga ka mo tlišetša gore e be boso. Karabo ke mo tlišeditše gore a tla kwane le baagelwane. Ke nyaka go bona ka mo gae go e ba le bophelo bo bokaone. Nto ke nyakang go lelemoša yona ke ye ge badimo ba ntšha Karabo gore a ye go thwasa ba tsebile gore lapa le ne le mathata, ba tsebile gore bana ba lapa le ba ne le mathata. A go tlo ba bohlokwa ba gore ke a bolela se ba ileng go se thwasetša kua ke se ileng gore go golle o tlile le sona o tlo rarolla mathata a leng ka mo gare ga lapa ka mokotla wa ditaola o leng ka mola le ditaelo tše di leng ka moo. Mo kgorong go na le ba go hlokofala ga gore ga go hlokofetse monna ka morago mosadi a sa iletše le yena wa tsamaya yeo Karabo a ka se kgone ka lebaka la gore ke moleko wo e leng gore o berekilwe mo kgorong ya mmamakoko gore ge go fetša go hlokofala motho ka mogare ga lapa leo lehu le be le boe le boeletše gape ande ge o ka bona go diraganta go tshwana le ene ga se badimo e sepela le batho ka gare a gone badimo ba ba ka diang gore koloi ya go rwala bahu itsene e be e boe e tšee gape mokgekolo ga a gona go šetše lena malome mosadi o kae o mogolo kudu malome ke motšhaedi gore re goroše mma malome a segopolo mmago Karabo le Karabo le swanetše le thušeng go malome a hlabe ka nako nngwe a re sekeng ra tšea go hlokanyalo mo kgorong ra re balome malome wa bereka a tsentšhe letsogo ka potleng a rome bakgalabe baya lapa le le nyaka ngwetšile le ka se dule le sene ngwetši malome re tla mo thuša ra mo diela ditaelo a dienduala a phasa botše badimo a ba kgopele gore ke nyaka go tšea mosadi o tlo tla kgoro ye e boima kudu tabeng ya lenyalo
le bana la malome re ko mokakang ene le kgolla ebile go apala gore lenyalo le be le feleletse e le gore le ya batamela akere so malome nna mo wa ka mmereko ko o berekile le lenyalo le etla e segana nna mo ke berekile wa ka mmereko modimo o tla bula lenyalo le tlatla bana ba ratana go ne nto ka ikang nto golo ke gore karabo a shalate tshwere ga botseng nto golo ke gore karabo mo a shalane le tlhompho nto golo ke gore karabo mo a shale a bereka mmereko wa badimo ba ba boneng karabo ba tlile ka kua gae ba e tla go mputsiša gore tshepedišo e sepela jwang ga ba botsa ka re tshepedišo e sepela so tlogela ngwana ka a goroge pele ene ke nnete ngwana ka šo gorogile jale ge ngwana a šetse a gorogile lenyalo le tla šala le ba gona ke ba mmamakoko le ba ga mammang and then nna le tlatla le mpitša ge ke tla go tšea ntomba ela ke iša mo go swanetšeng gona ke bolela ka lenyalo le go tlileng batswadi ba bana ba tlile go nna batswadi ka re ho nna wa ka a ke mo gorošeng pele so wa ka šo wena o gorogile go na le curse nto re bitsang generational curse ke moleko o o hlolang ke batho gore gorong go seke gwa ba le manyalo and then moleko o santse re o tlhomolle gore manyalo a kgoro e a kgone go ba gona jale yeo malome e tla nyaka rena le bakgalabe ba mmamakoko re e tshebe re bone gore sepekere se se berekilweng se kokotetšeng se ganang lenyalong mo se kae re se ntšhentane dilo di kgone go loka di sepela ga botsa kere so karabo nna e ke nyakang go go botsa ke e teng ngwana gešo ne ke go kgala jale ka ngwanešo gobane wena o ngwana ka pheta kere ke kgopela re karabo ntomba ga e nyake ditšhomi re a lebogapa ntomba ga e nyake ditšhomi ntomba ga e nyake mogofe ntomba ga e nyake papadi wa nkwa kere a re gane o feditše le kono ke a go tseba o le pelong nyane mara fetoga le kono o swanetše o fetoge ene ga o le ngaka go bona phošo go mama o mmotse ga o bona phošo go malome o bona gore malome a tsenege nyaka ramogolo goba mammang o mmotse gore re bitša malome re bolele le ena then o kgone go mmotsa dillo tša gago ka moka akere so ke kgopela ra ke nyako o kwa tšatši le lengwe go founwa ba re ka mo gae ka mo gae o direga sa gore le sa gore o tlo kgona go ne e o nyakang go thuša ka ona ke sa lemo ene molato lo bona go baba le go tšešabošego ba bolela le batho ba motistepela go pela ane tšea 30 minutes ka le fitlha gale ba re tšešabošego mogala yo sa bolela tsena le a tsena ka difela kere gape go bila go monate nna re tlo no bina aowa o sa bolela le ene ke se se diregang wa founu wa re ke mmagonna alright karabo o hloka ke go thuša ka ngwana gešo upright o ka se re fore mo gare ga batho karabo bothata keng ye upright karabo o seke wa nyaka go bolela wa se bolele molato keng nna go santse go tlo gobe modiro wa ka otle mo familing a senke go eta motho moke batho be ba tlala mokoko wa ka a le gona ba eta ba tsena ba etswa kokurile go tlhokofala ke lethwasong ge ke goa lebala le lepharile ke a bota ka ditšhomi tša gage family a senke etla lebala le lepharile ke banna le ka polelo o rialo le pharile ka malome o bitse ba kgotsa ba gage batho ba mo thuše ba kgora mmamakoko ke ba mmamakoko akere
le parle ke kgaji le bangwana banna ba geso ke a mantšhelete Putego a tlatše phone ya gage. alright tate mogolo wena nka se go sole lebala le phara ke bakgekolo ba kgobo ge abuti a sala a phara lebala le le ditšhomi tša gage bakgekolo ba kgoro be ba lekane koko šwele koko aowa a ba go fe setulo sisi ya mo kapišana koko se ke wa ngwana šwena o rala mo pharela lebala o re be le etla ka mo mokgekolo a sa phela mo la robalang ga le sa tla go ba tlhola o a rereša a ba go swarele yona ko ngwana wa rereša ee ko ke kwa pelo kae le nna ya kgolo ka baka la gore o a rereša ngwane ba go bona e be le ka bogoši ka mo ya o mongwe mong a etla o mongwe mong a etla ore a go šetse go le ka mokgwa ngwana o boditše ga a seno re botsa ke nnete nna ka tla mo manto ka matšatši a batametse ga koko o lebelela kua ga mogadi mo borogoleng ke tlogile ka tlamo a ke fitlha mo kokgwetša mogadi o le tee o mogolo moga tša kgaikedi yaka ka kgwetša le bana ba yanae le kgaikedi tša gago bana bao ba fitlha mo ya theogela mo ke lekgantho go reng ba ka go a theogela yale ke lapile ke la boa bana ba ka moboko monyane ga ke boele gae ke tlile le mantaga ga ke boele gae gomme leketse mobuo aga se le ka la bobedi le ona le oketseng ba boeketse a wa ka la borago ke atla kokgotse ba seba ba dia kgotse ba koko ba le mola gomme ba ne le ba ke le e ko bolelang ka yena ga ke fitlha ke a re bana e le ka botlebele a se ka bile ke tsena ka lapeng a se ke tsena ka lapeng ka ba ka fokola ka thuša ke hwetše ngwana a ne le yona moga ke re emang ba ga ka negile fa nkukumetse bana ke thoma ka thoma ke re ke ritela ke ne ke oši mogadi a sa swara le mogolo a sa swara poto ke swere thitelo ka swara o ritela nna ke noši ka mo tema ya oma a ke tšatši la fiša a ne mo ke ritela lela ke tsogela ke babadi thata all right Lomuka. Kakumam tlang atubala. Ibale. Masuma kala baba go le tshimo go ga go ga le tshimo go baba. Go le tshimo ba sa le go. mpestulo mo banna ba meropa le se la tloga mo wena Aku fikir kerja ini orang yang kaya, mana kaya ke mahuan. Bukan lagi lah, mana aku cuba mana mana. Bukan cuba aku kalau mana asal ambil. Aku bisa kerja, kalau kerja, buaya suku. Kalau misal. Kalau ni. Musi ba sa ba ka la thusa go mo ga go ba ba le ba itwa ka matala go mo go shi le ka pila ke go tham di ka la ka ngwane wa mmatsi di mo ga a ba sa kgethe motho a go ra ya ka male mang a le bana ba khitlile ka ga malung
no go be go wa go ga go le khante mo ga toking all right Koko tate mogolo shunya ka go bolela tate ditabashi di ngwana gore o kwa bohloko ka gore ge Koko a sa phela dilobe di phethwa di sepedišwa ga botse ka mo gae jale batho ga ba sa tla ebile lebala le le pharile ke basogana ganyane le ka re driver ke nna kgopela mogabi wa tle ka mo pele motšhini ka kgone go moditšana go lela le mang nka ka ba le molato go sasa ke ne le motšhini šore ke ka ba le bane le ona ka moka bana se go ba le mongwe Ntsumele le bona all right tate shu yana o tlile papa go lema ya motšhekile ke a mmola yana go bona ka weleseng o tlo tloga ba se mo tisi a re peleng pele mara ye ke nagana gore ga botse e nyaka bakgekolo ba kgoga gabotse o re ke motlaba tate re sa motlaba ka nnete all right gabe ya mabedi ake o ya o ne o nyako e bea gabotse o ya molela mo ke motekwane jaaneng mamakoko go gamawe monga lapa le ja bitšepeng ke ile ka ga ke kwele gore ka di-20 tša April gona ngwagoke ola e le motlogolo wa ka moke wa goroga ke tlogile ga matlala le go ere nna ke tlogile ga matlala le go ere ke tšere koloi a tšea basadi a re feteretša le mokgekolo ke mosadi a rutiake a fetere ke motšhia mola ga ke modi le itlama e ga re tlo hwetša koo ga re hwetša kooko a tsebe gore e be le letšatši la bobedi re hwetše ba pele setopelele se sengwe mole rena lebala le re le thomile mo re tlogela mola lebala le mola keke le basadi ba kua ga matlala le mokgekolo ye one wa mola ke wa ga ma mokgekolo la mmane mokgekolo la wa mola ke wa kema wa mokoo le mmamkone mola godimo ke rena be re ikgwa mo re phara lebalane ke nnete morwae wa kgatšedi ya o motlogolo ke yena ba thothelang mobu a tshwele mo boletšeng alright tate go na le ga yala go na re lebala le rile ke ba kgoro wa mmamakoko o e badile ga botsa ke re mmago karabo bakgekolo ba mmamakoko go thoma a matlala leholele le ba moo ke mokgekologo le legopana ba le gona moo legopane o kae legopana ba le gona ke ena ba re phara le yona ba bantši ba bona lebaa yona šomile bara nkabe alright nako ya sepela bagešo ke lešeko nkabe yo bana ba ba bolele ka bana ba ba bolela jwang ka gago mokgekolo wa mo ga ga gona la tswa bule o sa motlheng nna ke tlogile ka kua kereseteng katlekatle ka fola gore nako e batametse ga ko o bona gore bana ba le ba fetsa ka gore a ke fitlha mo go bo o kgwetsa ena mokgekolo a na le noši le bana ba mogadiko a thoma ka bitela mola wa boa kere ke botsa bo monnake ke mogolake ke ga thomo tlhatlegelang ke ge ba bitsa mogadi bo le ena mogala jo a boitse ke nna gobe ba e tla e le gore ke tshwara dibedi mo wa kgona e sa le banna ke belegwa a senke ke bona
ngwana ga a goroga a ditela lebala a itetelela lebala le sa lebaneng mara ngwana o kgonne a khuname a re phutse le ga shiba ke bana mputse kwa kgone ebile ke tla bobedi mo ke je ka lla ke noši mola gomme go fiša ke ne ke noši ke letela ke ne ke noši ke nagana bošhaba le šolokotile ka bedi nka ba kantšhiba le bona nkabe ba babedi ba re a re ye ka maokanyana ba bangwe ba re ge yana jale ka moka bilebile ka moka andane se se mpolašang pele le baganakgadi ba gabo mogadi ba ga gabo a kgaiti yena maokanyana go go sene motho le moteng tshwanetse bala le ka moka a senka le o motee a etamo go a kgonega batho ba modimo go a kgonega ga ka ngwana ga ga bo mogolo go soma ba batla go motho ye pile ka moka ko bona batlang ka go tshuma go ke dilo tse pelo ya ka e bohloko thata ka e moka ko re gape ke nnete le badimo ba nkwa pelo ya ka le bua le sa le bohloko alright ba ba neng a batla ke ba gabo mogolo a batla e kgone ba gona ba bona moka bona ba tla topolela ba gabo mogolo bakgekolo ba babedi ba kae ba tloga ba le bane ba etsiwanyana ya papa e tlo sala le manye Chihuanyana ya itosa limani. Chihuanyana ya papa itosa limani. Chihuanyana ya papa itosa limani. Chihuanyana ya papa itosa limani. Alo bele
go tle bokoko mane wa tsa bontate ra batrafa ge re bolela ka lo ja mabala a ba tlogelele bokoko ba ga bo bontate banna re a batrafa banna re tsena tabeng ya mabala re nyaka bokoko baphadi ba le ba tobela ngaka ke le tlebe mamakoko moraroi ngaka ke kgopela re bale gore e se o botse nnete a re kwane re tsole pisitse pedi o molomo ga botsa motho mo tseleng gore ka ga manka sea o re ka ga manka sea gale mola be re tswa re a tshwadišana ka boka e no ba nnete e tletseng a re kwane ngaka ya gole ke nkwa mo no ke mo kwile ba le papa go leo e feditse ya ke mo kwile ga botse fela gore a go kwalo mo kgorong a go kwano total mme o emiša letsogo a re ka kua papa go leo ya mila ona mo ke bone go mo a re bona o re feta ba mo tsotsisa Emreli wane ya mama gogo nna ga re tsebe gore tsena kae goba go lwa le motswadi wa rena ore go lwa le rona ga re tsebe rena re itulela ka mo go ba le gone modiro nae ga gone gore gaganang le ena re ba nyaka ka moka ke bana ba borra ngwana rena le bana ba borrakgadi ya rena empa ka mo lapeng le mosadi ba ka mo batho ba re feta mo ba re kgantse ka mo ke ka ngakeng nang e ke apea tee kgorugu a seba sena sa mafelelo se wa pele bana ba bešo ande ke košile motho a e bolelang be ke rena ke setšea ke apeela bana ba le ba gabo ga e tsamaya motho a tseno mpha 100 ranta gore sa mo reka seno a se ke ra bolaya ke tlala ka mo lapeng le mara re bile dišuane tše pedi e le nna le abule a se ke re robala ka tlase mara re re lebo malome re le borangwane and a re se ke re banyatša a re se gore molato wa rena ke eng gore ke motswadi ya rena na ka botse lena se se le kwešišeng bohloko ke taba ya go se thuše go phara le bana ee a re tsebe gore re ba gatile dikgontse kae ka gore ba bankile ka rena ke bereka toropong ga ke kgone gore ke tsame ke tsena ka mo le kamo ke bo motswala ke ba latile kare o motswala o mola ka rakgadi ya lena yang o tshwana le maloba ge beleya and a se ke ba e ba le sekgopi a e le gore motswala re tlae mara gore dikgopi ke tswa kae ga ke tsebe nna lena le sa gatelaneng ke basadi goba ke bagalabe ba nna ka moga ebe go etsa motho o mongwe le o mongwe ke sa tsebeng tša gone jale ande le wena o ya metseng e ka mokana ga yone ee ke ne nako ke yana kudu e lena be le nyaka gore ba e dire kare shi ba batlile ba ene ra ba rata ke bana ba borena a bone metse e se leng mathata re tlo go tlhagana jang ka baka la gore ra tse gore bagalejo ba re godise re tsena ka metse e ka moka re ija o le mo go bose e tlileng le gono ke mo gorong a re e lokišeng so dingwetši tša mmamakoko le ya kwana ga botse o ka re monyako le ba ga mogolo bolela ba mmamakoko tate šo o emišitše letsogo mo wa ga bo mogolo le ena tabelang tate moremi thobela ta ke nna kgona le mmamakoko ke morwa wa mokgekolong ya tše re tletseng ka moga gore nake tše botse ya be go sa dumelego gore go tle go tle taba tše di bolelwang mona ya modimo a tlile mo le wena o ba go tlisitse go togoša ngwana ya ge ba re nna magopo ga re kwane ba se ka tla ba emela wena go tlile mo Yeah. ba tle ba re ka ga mang go diegang mang go diegang a ke thome ke sele ragadila mathomo ga a tlo lla ka lebala ga gone monna ka phara lebala la phara ke basadi bare ge go gore santse re le banna re tle re phare lebala be re sa tsebe mogaleng moremi le gone re tla ithuta gore magopo lebala la pharile re tla tla re tlo swara dipato tša re phara se tere ka bua ga re ka mo lapeng la gabo a se ke bogola ke tlala ke mantšu a marong mo e leng gore a buša magopo bohloko ande nna ke wara mogola bone mara tšeo tlileng ka tsone ka mogala yoše ke tše botse be re sa emela tšeo be re emise taba tša gore o ditše ngwana re tle re leboge mmereko o rileng e seng taba gore go tle go tle ditshele lefono a re tsebe re elwa ge ke be gore re lwa le bone nke be re se mo legolo mogaleng ke mara nna ke a mokwa tate o bolela gore ge e be go ne ntwa nke be ba mmamakoko ba ile ba bitša meeting ba solva ntwa ba se emele koša no le tswele mo laeleng a se emeng bola ka bana bane
bana ba ga bo bona mogolo ga batla re ga batho le ba go ga bo monna mogolo a sa ba mama koko o ile ba ga se mogolo ga batla Alright. ba sa le gore se manna Ke tlo go fa o ile ba ga se mogolo ga batla re ga batho mo malong ke ba ba matši mo go nyaka batho ga matši ba go ba matši ke le re botse re bele re tsa thuse ngwana ga etse dina e tseng ba gale ba mama koko ke nana re ya lebala re ka ilukisha ka kwa ntlong a ino ba ka mogolo ka re ba tlo ngangišana go fitlhela go sa se ka ya mixana fa ka mama koko ka gare fa ka matši ka gare bana ba se nna ke se kweleng ba golo ba matši a se ke ba tsweleng mo batho ba thuša ba golo ba go ya ka mogala bola o nyaka gore re bine koša e be e fele ga botse go senke go e ba le diphapane bara se re ra go la sa tabela go ka re ka botse ga go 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 ke man twa ngwana ngwana o tla go ra gari gari le na ba mo koko se la go tlola re na ma go go ni gape tabe mo mo ga le se go o tšang ke ngwana o ra bona mo gare na re sa tlo na ma go le molato re mo go ke ga ba go ba ga matši le le be tsa tso ngwana ba mo go ka ba molato a go le ba matši lo mo tega se ka e tamo e ba ka mo a nyane go ya ka le ka tsela e se go go ataka a mantši o ka go kwana mama go kwa santse re le kulelo a molele ba tla ba tobe fase re le ba le yona morogo ka re bana ba se ba banyane o ka tla go tla rotse teng tatelo sa lwa le rubile ba khala ngwana ba se rogane wa re bo malome a ba gona re bile teng bona re ke ba ga mama ke ba ga matši a gona ba matši tlammo o tla ba gale ba mama koko e ba ka mogo a bjalo ko o kukunya ka ba ga madi mama koko ya bana ba matši ba bagekolo ba ntse ga ba tla go thuša ntlogong alright taba lebala jala ka ke raka a matši ba se ke ba itla le basadi and then ena ngwana kgaitsedi a ka kua shaetse a se ke bolela ka banna ba mama koko le tsela bona mara o bana ba ba bone gore ba monna go ba bona re thuše kgaitsedi a senke a bolela e go bolela taba e mongwe o sa itseng ga kwešiše kwešiše ngwana kgaitsedi magopo a re beng matsogo fase ga go jalo a re bolele ka taba ya magopo re makatša ke bagešo mogolo ga re bolele ka taba ya magopo mo re bolela ka bagešo mogolo le ngwetši ya ka ga bomme o swantšeng kenke ba bile mo go phana mabala ke ena mmago lena mara sa nka e tla mo a sa ke bodile tse ngwanyana ga tsona o bolela ka ba matši ba kae so go tlile ngwana legadi a ke fela mo a le wa ke ena nka bereka mo ba ga matši ba kae ba swere keng ene a ke kgone gore o ka re lebala ba re motho wa goroga wa nyako botswa gore mabala a duaneng wa tse gore ga gona motho ka molapeng nna ke makweng kgaitedi ya ka a gona tla yane ke re bodise gore mabala a go diagalayang o bana fela ka molapeng ba tseba ga botse mara go a tla motho wa matši go tle ngwana legadi a ke fela le ena o tlile ka moragonyana mara nna ke sola ka mo lalapeng le lala ka mokgekolo ka ga bomme ga batho ba tle mo ba phale kgolo la matši ka moka ke ga bomme ka mola ke ga batle ba tle ba nke le mabala ba ga bomme ga ba se gone le ke swantse gore ke dipa ba ga matši a ba gona ya ba rona ngwana ke beletse ke mmage mo lebelelang bana ba lena ngwana ke basis blue ya ka mmage ke moshimanyana se basis blue e tla kene wena bafana a se kene ngwana o mo bodisa a le o alright papa go lebo sobe ya a re tswere ye misheganyane ke fe goro tsela tharollo Aga. ba ga matši a ba gona re tla ilukisha ba re go nyaka ga bona sobe a batho ba eminyana ganyane re kgone go bula lebala ya yelele ngwana ga malome ba fitlhile alright ba ga matši ke lena kere ba re be le se gona ge lebala le pharo ba rereša nna ba rereša mara nna ke tlile ka kgola ja rata nna ke tlile ka kry-a ba se ba felela ba feleletša ka thoketa mara be ke swere ke letheka ba tseba re be ke baja alright a ye ka mo thobele nna ke mara ke ngwetsi ya malele nna moga ke mošomong mara ke ile ge ke fitlha le nna ke dikile go lebala le go rena
ke mo gae le nna ke a bereka ke makgweng šiba le ba gabo lena ba tlile kuku wa banyaka shu papa go leboa ye ka mo ya ke ba kgokolo ba matši ba le banyakang bona ba go le bakgokolo ba bararo mo gona aba badudi ba le ka ba lena yela soma ya eme ka tlo o a le something le nyaka metsi ba a botse kuku go le bakgekolo ba banyakang mo ke bomangkuku tsegatse mo ba madi ke bomangkuku a tswelela batho ba tsitsile ke nyaka nnete o bona maitaba ke bona nna motho a rarela ka rarela ya bolela gore pha le nna la bešaetse a mpotsa mošaene ya a re re so emroga a re boetse kua gannyane re feleletse dikgoro tse o ka re batla kgodiela batho ba ba leng mo ba boele morago gannyane re feleletse dikgoro re le ba re nyakone o ka gore diosepetsong mara a re ba leboga ka moka maele re tla fela re tshwara bakgekolo ba kuku a banyakang ge ba ka tla ba eme mo papa go lebo ya kuku ke kgopela tadile mo bakgekolo ba banyakang e tla kuku wa dibitsa re thušeng le seke la se taba tše bose tše re tleng ka tsona mo ee a buile o ba re ba sepetse a go molato ga re feleletseng flight tša rena ba sa le gona maga mokgabodi le ba ga mang ba matlala ba o tswa kae ba o tswa mmakgatsi ya re ne le ba go tswa mmakgatsi le ba ga mokgabodi mo moroka kele badimo ba mposatlele ba nthumele swazi badimo ba ntsošakinetse ba nthumele swazi baba ba ntsošakinetse ba nthumele swazi badimo ba mposatlele ba nthumele swazi badimo ba mposatlele ba nthumele swazi tshwarela maganyane ka boa malaku Badimo ba
ebile le mahu a mantši kgoro ela ebile le mathata a mantši ke nyaka go tsena godimo ga motho wa mosadi wa mme wa tlhokofetseng wa e leng gore go bonala re go tsogile pako ya gore o bolaile ke morogo ba kae ba ka gae ngwana mme o ka yena wa robetseng sesi mama go robetse wa mmona mama go bošego go robetse wa go bitsa mama go bošego ga robetse o ka yena ngwanong wena go mmona e ka montorong o mmona a le jwang la pila a tla mo go nna a rela re go tla le bone le tsa o ska bue o ska ina ka tsana le respect go tla le bone mo ke re ba le ke tlomo pa for di le ke tsoga ka gape alright mama go boletse gore nna ke lespe le bolokile mama ga le fetsa go boloka mama ntlo ya bjang ya fofa ntlo e fofa ile steneng sa mang mama go nena o nyetše ga mang ga nkwana ge ka nako mma go a fetsa go tlhokofala le ile ge le ba botsa gore ba ke ba boloke mma ba rileng ba rileng malome ba tlile ba tle ba swa kini le tata go tla le rangwane ba re ka baka la gore tsora e boloka mokgeko ka kwa ba moraka le morago mogolo ba re bona ne ba gopela gore ba mmoloke ka go dira teng maragorong ya ba gankwana ba emelela ba re ba sepela ba ya gankwana ba yo gopela gore ba tle ba motšhie ba mmoloka e tswa ka gankwana ge ba boa ba fitlhile ba botsa gore ka kua ba ba ganetša gore se se a tla boloka ka kua gomme rena ra tisetsa gore a re mmoloke a e tswa gona ka molagae alright ba gešo ke kgopela go bolela le lena so ba gešo ba ga mogabodi lebile le maku a mantši ande lebile le maku a semama ande lebile le maku a e leng gore batho ba gona ga ba tlhokofalle ka gae ba tlhokofalela ka ntle ba bangwe ba bona moya bona e tšeri ba bang moya ga ya tšeriwa ka botse re tshwanetse gore batho ba ba tlhokofaletseng kgole ka moka re ba latere ba tiše ka gae re tshwanetse re ya go nyaka mokgwa wa go tswalela lekule le leng gona le le yatang mo kgorong ya gaboleng mme o robetse ntlo e fofile ge ntlo e fofa e fofiša ke badimo wa ntlo e ka fofiša ke badimo a go ne ngwetši ye e ka buang ya go boloka ga gabo yona a go ne mosadi wa ka tlhabelwang kgomo ya mogwanga e tlhabelwa ga gabo mola e le gore ke ngwetši ya bana a go ne gore mme a ka nyaka stene stene se ga seaga mola and then a se o boloketswe ka gare ga sona stene se ga a boloka ka gare ga stene seo o boloketswe ga gabo o tswetse gae o ilare ge a etswa mmušareng ra go motšhikiša seteneng sa gage pele ge a fetša ra tsamaya le ena ra go motšhikiša ka koko ka moabeng a dulang tsheng ande ga ba mohlabiša ba gankwana ba morakile bagankwana ba morakile ee bagankwana ba morakile ka baka la gore bana ba ile ba re ba etswa sekolong bana ba tšhaba ka kua sesiare ka crosara ba re ba fa bana dijo tša go ba le ditshotshwane a boa a tla kua go tlo kgopela bana ge a fetša go kgopela bana ra morara re batlata bana ba ile ba se ba tshwana ga botse bana ba le ba boa ya be ge le gona ba boetse saruri ba sene le diaparo tša bona ba di tlogetse gona ka kua ayanguye wazihola ayanguye wazihola yo ayanguye wazihola ziye
matho a diokobatši ngwana wa pankang ke go robala ngwana wa reng ga ke tsoga ke tsoša sesi wa e leng gore ga ke mo lebeletse ke motswadi wa ka o ba bolelang ka yena ba re ka morago ga lekula ga ge ntlo e kofile mma gorena taba ya sesi ya lena ke e thata ka gore ge ke lebeletse moo ke bona sesi a re nna ke modimo o ke tetwalang ke modimo o ke lwang ke modimo o ke šetšeng manaba ka morago nna mo ke leng gona ke ka gare ga tšhakatšhakano ye e leng gore ke lwa le dira tše di šetšeng bana ba gešo ba nyakang go bona ba bona ya morago sesi o re bolelang ka ena e lego sesi wa gago wa e leng gore o tlhokofetše nnete o šišitšwe sesi o re bolelang ka ena ke wa reng ka morago ga gore ke tlhokofale ba rometse moya o e leng gore o tlile wa tšea ntwa ka gobane nna ke kgomo ya pako badimo bampaka sesi o boloketše wa gago re ya go bereka buang ka magadi a lašileng ke ba le ba moganneng ba ile ba re ge ba moraka o be a imile ba morela ba re o batlega o imile ngwana wa letšhangane sesi a se phela ka gae ba morakile ba re o imile ngwana wa letšhangane yena o re bošego gabo ba runya ka mmago o bona taba ye banna ya go fela ba re ngwana tsewa wo monna a le ngwana a phela nka re e lebeleleng tabe banna e be gabotse bana go nka lengwetši e boetse morago e tswa go bolokwa kae e tswa go bolokwa ga gabo etse ge ngwetši e mmoloka ga gabo ge bana ba tšatši le lengwe badimo e ba kare nyala ngwetši ye e ge ba nyaka go bona bana ba ya go bitša ka fane tša gabo bona magadi a feletse re ya go bereka buang ka ngwana o la reileng bare o ga se ene ba mokgekologo ko o ila ra monyake ga moraka boela ga o ila ra monyake o motlela le bana ba makekana alright sesi le rojile morogo go ba e boetswa ka lapeng la mang sesi ntate moremi ka šupa gore o jele morogo o tswa ka lapeng la mang me re kgopela gore lena le re nyakele ke yone ka baka la gore ya loiša bana ga ba ye dikereke ka gare ga dikereke mo go tletseng batho gore ba re batsebe ba bolela gore ba tlišitše mma go bona morogo ye nngwe gape ba re ge setse a tlhaoga ngwana gage goba a goelelare ge nkabe se ka nna ke tšereng morogo ke o fileng mama a ka ba a seng ka ekgwa motho ma le mang ba tlile lekgong bana bale ge ba lla re be re ba swere molaga go ne le lengwana wa ntšhitšeng gore mama o bolaile ke nna ka morogo alright ke nyaka go tseba molapa le la gabo morogo le kae le ngwana mo a le ngwana mo moya wa ka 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 auye moya wa auye moya wa auye moya wa auye moya wa
tong kwa go ba ke tseba re tlo kwishisha na sesi o le bolelang ka yena re bonala ka buku wa alwang le dira tsa gagwe bo magolo le mangaka nto ke e bolelang mo ke nyaka gore le ikwishishe ka gore e na le bokotsi ka gagwe bokotsi ba bona shibu ba ga mogabodi ba bone lehu la semaka ba berekile stopo se thomile gore se tekemele mohu wa ye go tutwaela ge ba etlo ba re no mohu o ka re a robala ka botse ge motho le motho ya mokone a tlhokofetse ka mokgo go sa nyakegeng a ya golo a robale ke nyaka gore le nkwishishe ba ga mogabodi badimo ga ke bina mo ba mpotsa gore botsa ba ga mogabodi nke ba tlogele go nyaka ditaba gobane se se dintšhetša ditaba ba bua ba nyaka go di nyakišiša ba di nyakišolle ba di nyakolle ba di nyake gago a gone gore ba tlo mmona a robetse gobane motho o wa sela o nyakana le diši tša gage and-ene ge diši tša gage di thoma di bolela napile taba tsela di a thoma di ba kuša bohloko ba swara makgotla ba re kgante wae bo mokete ba ka bolela bare kgante se se le nyako rantšhe dira tša gage jwang sesi hloka pelaelo di a kgweditše tharo bana ba ke bona ba sa re dudišeng bana ba ba tlo le tshwenya ene le tlo fetša le ya mola le ya go bereka dihlare tše e leng gore di tlo bua di tlo go batša leng mma go bana ba ga robala re tseba ga botse re wa ya se ya robala ene a gone gore re ka morobadiša gobane lekula gage le makaditše o swanetse a tsoga ye go nyaka babolai ba gago tsone bana ba ba bona mma go bona a ria dika a ba a swanela go tlotlhwa le ya kua lekua le tlo ya mola la fetša le bereka ntlo e sa nyakegeng letšwale le leng godimo ga sese ya lena le a bereka mare le a le disturb le le disturba ka gore go iwa go a boa le fetša le fa mokhutlare tše ntšhi a sa tsebo ra direng a thome re batho ba ba ka gae moske bona ba nkemakemišang e re ke boa ke je bona ka mogare ga lapa ngwana gešo se fele pele dije tša mmago di tlo tšwelela molaleng se šupe motho e banna letšwa le na le tsela ya go ntšha batho ba e leng gore ba dirile nthwe mara ge lena ge le ka re mo go etwa ditaba la thoma la re medikšala morago ge mokete gore e bana ge le beile letšwa le ya phomola motho a popasa ba popasa le ruri mara ga ka popasa ra šala taba tša gage morago re theolola letšwa la rena morago ka ga botse ke sa go tsenewa le mole ba go se kwešiša batho le go se tsene gobane ba gare ko ba di kweše lekgolo ge o tlhokofaletse o mpitsa re ke beye letšwa tseba motho ga a tlo robala ke lela ya go tetwela o se ka re o mmona fo ya kamale ka mo utlwe re ga a šetse a tlo o tetwela re tlo boa re tlo morobadiša motho a letso ga a robale a kere wa sepela se baka dira tsa gage ge lena la pazama le ya go engaka le ya pazama le ya go engaka ke se moro ka reng di tlo senya tlo lele o sa le mmerekong o tla re ga a kgweditše mmereko ga o fedise re tlo boa re tlo morobadiša e le baka mogoo o sa tsamane mangatsebe ge o ekwa mangare lena ba re mmago lena o laile ke nna tu a kere wana ba mmotse go mola o tu a o tsene nto e mo diang gore a bolele ke gona nto e diang motho gore a bolele gore lena le re ke file mmago le naengeng lena le re ke file mmago le naengeng wena go mola o tu ba ba latelela ka gae ba tshwanetse ba ba latelele go ne nto e ba tshubang ga le mmereko letswa ke mmereko letswa ko go latelela lenaga le le cape town le temo le tle le re botse gore go diragalang aya matlhabatlhaba badimo ba bammane aya matlhabatlhaba badimo ba bammane matlhabatlhaba sulewetsa matlhabatlhaba aya matlhabatlhaba badimo ba bammane
lebaka gore wa ke sa ba phekole ge e sa le ba dutse mola go tloga furung ke na le lebaka ba gešo ba mmakgatle gobane nna ke lebelela lapa la bolena ke bolela le badimo ba gešo ba mmakgatle ke tlo bolela le bona nka bolela le bona ka kua ntlong nka bolela le bona mo ke laola ke badimo gore badimo ba re ke direng fela koko fela pele gore gane ke tlo thušeganeng alright koko ka kulapeng le laoleng ka go lona ke lagamang koko mmakgatle o kae koko ka lapeng le laoleng ka go lona ke lagamang badimo ba re lapa le laba le tsebe o lebegile jwang lapa lela koko o ba apea kae bana bona ka lapeng la gago wa diang ka o fetša alright bana gešo go na le bošaedi bo re felang re bo dira ande ra re ga re fetsa go bo dira re tšea gore dirile dilo ka botse ge motse o le mola re o bega a re bela re bega lapa ra ria jwala ga gabo monna le mosadi ba tloga ba le ka kua ga gabo monna ba tla ka mo furugu ba tla ba begela motso ba etla le jwala le pudi gomme ge ba tloga ka kua ga gabo tate ba tloga ba swere lefata ba etla go le hloma ka mo gomme ba gabo mme le ba gabo tate ba tla ba kgora motso ke botsiša ba bagolo mo a go bala ba bagolo koko ke nyaka re thome tabeng ya go kgora lapa la gago go kgone go go beela ditaba ka botse lapa la gago ga la kgorwa ka botse lapa la gago ga le ne medipo ka gare lapa la gago le ne le noši o thiba meleko ka bowena ande ka lebaka la medimo wa gedu ka orene mana ba ba phela go fitlha le kgono koko potsišo ya kaši a na koko lapa le la ge o lebega o lebebile o ne le mana papa o lekosa le founu le bana ba koko ka moka ke ba nyaka ka mola ke nyaka go bolela le bona kgoro ya ga nkadimeng kgoro ya ga nkadimeng taba tša lena ke di kwele ke di kwešišitše lebile le bothata ba ntwa ande ntwa e ka se fela gabotse ntle le gore re tlega gabo lena re tle re bile lena le le ba ga nkadimeng le lwa ntwa e kgolwa le le ntwa e nnyane lena le le ba ga nkadimeng a le nyakane makoti ke ka go thuša taba e ga e sa le mo go lena le baneng le gona o ke kola re o tseba ditaba ka moka go diagalang sese awa nna bothata ba rena ko gore le rena re setse re tsentse mo ditabeng ba re rena mogatša malome o re rena o re nna le o mongwe wa mmamogolo o re rena ge re tlile ka gae ra mo opela re mo opela ka re mo gegeya ka dikoša ge le nna re nyako tseba gore ge dintwa a e ba le batsedi ba re nna re tsena kae mo kane ge a fisa ka gae ka ga mamma re be re le gone re kwana ga botshelo se le bothata fela nna ke le rate tsamaela go fitlhela ditseneng tsa gore a pele be re ntwa e thoma gona gona moo o go file ba nna a alright mmamalomi ke wa rereša ngwane o go opela ka diwa go opela ga le ka kua gae a nkopele a ke re wa nkopela ke kgone gore ke le ka morago a ke rate go dula le bone tate moremi ka ke a tsona gannyane ke te phelela ke le wane le mabalene ke ntse ke le wane ka morago ke nnosi because
ke a go eta gore ke tlo tlhakatlhakana because ke a bona go ne lo tse dingwe kgone bona motho ola o bontšha nna o bina ga botse o lutela setšhare he wa bona gore motho go naga attention ya gago ande nna ke moo napile nna ke a kwa bula ke tetebelela ha ke ntšwa ke kgone go bona bona motho o bina ga botse a o a bina košai mara wa dutse he wa bona gore o ra re nyaka attention ya ke scampe gore o bontsha gore mpone wa e bona so nna ke yang ke a e avoida that's why ke spenda nako e ntšhi ke le one ka kwa morago cause ke avoida dilo tse cause ke kwa botlhoko so ke avoida matlhoko that's why nako e ntšhi ke tepelela ke nnoši nke ye ka mosese o nyako bolela ka mo papa go le nna ge a re ke bina ge ke bona ena le ka nobotša femedi ka nkana nna kgang femedi ya gaera gore ke nna segafa gore ke nna gore a se nna motho go kgekgobana ya gore nna ke bina le ena aus le ka no ba botiša ka nkanaantsi ebile a ke tshobile ke pana le lešata nna a tšhetša gore nna ke bina ena alright se se butse ka lapeng la ga bommago o ile wa dula nako telele ga ga bommago re tlhole ka 2020 alright bophelo bo bongwe bo phelwa ka mo lapeng la ga bommago ka ge e le gore o ke mmamalome be le phedišana jwang o be a etela nna ke tloga ka gae jakwana ga go se le bothata ka gae nna re tloga ka gae o ba sa tlile fulltime o be a fela a etela and then taba tse bomamago ba molatofatsang ka tsona tša gore o ya kua le kua o tlepišang tepa he o bolela le bona ka mokgwa go sa nyakegeng wa baraka o ba bitša baloi wa di tseba tšeo ba ye meetingina ke re nna a re be gona ke tse e le gore ba tlhalosetša ke ba bua mara tša gore ba re eng mo motseng ke bolediwa kua motseng re botsa ke batho kua motseng ba reng batho ba re lena le le bana re baka ko ntsogola re le tseba re sa ketime dithabene mara go le ngwana e le o mogolo a fitlha a ketima dithabene mogatsa ba le gore re le ka gae re ba ka gae ka december le ka good friday o kgone go tlhapa apare and a se sephiri wa e ria re le ka gae o tabela bakgekolo ba le ba mosagare jale ya boa o ya kae thabeleng ka kokatsi kua bina tlholeng kanega le rekua ga e le sabini ka moka a bale se seo e thomang ke tabe nngwe e mogatša malome o tlogela malome a ye thabeneng a tlogele malome ka gae gopela gore taba gore ba re nna ke tlhapile ka parajini ka ya mississippi ke gopela re ya rabe ke mogala jo tšatši la e le bolelang e be le di-31 tša december mogala jo ga ke tswa ke a molaela ke molaetse ka re nka dimeng a re ye a re magokgotso o skategatelela ke di-31 tsamaya o ye mola go tšhomi ya gago mola a e se ke mississippi o tlo e bolela le na wa e tseba tabeng ya gore ba re nna ke a mississippi eng a ke itsebe and nne ke a mmolong fele tšhinita e apara mogala ka kontetša re magokgotso a ke tlo go gatelela ngwana batho go ya basading apara sesading go ya toropong fa ka jini ngwana o sepele yena ke ena boletseng seo so e le gore bana ba le problem le maroba a ba mpotse ka tlogelang ka pele ragae o wa ya thabeneng a ga ise ke kgolo pulela kgolo magokgotso le mengwaga mekae ke na le 42 42 tate wa mo dumelela tsena ka raji Ai, eu tô com ele, eu
ke ye mo re ko mo awa turbo wa para maro to ba musa kamo ki kamo musa tamaro ba o tere ka para reke masadi kan lu ba ko ni shinja ka da ba rin sin kamo ko ya ta ni ko la ko yo ko gamu da ma kan la kamo da kamo da kamo ke ma da ko awa tonto ko ko ke na khateru aba mu to wa rin sa mun no ko ta ko ta ta ko au ya da ke dumelana le wena mama banna go ne le phapano ya ngwetši go ne le phapano ya mosadi fela kore banna mo gommo a re sekeng ra senya dilo kore mo gommo a re sekeng ra senya dilo taba tše di leng mo taba moaparo a ke ga letate mmago kgotso ga a tšhepe mara mosadi ko mmotse a tšhepile a pere ga botse kuele ka sesadi kore nna ke nyaka go le botša ntongwe tene ge monna a nyetše mosadi kua tseleng o gatlhana le batlogolo ba swanetse gore ge ba gatlhana le mmamalome a bontšhe gore ke mmamalome o ka mo dumelela mosadi a iapara jene tšatši le le ka apara jene e kakaswa ke re jene a ene botelela o tlo morela gore tšatši le lengwe a gatlhana le yena apere yona mereo metelele e ka mo se bua mo borogo a gona bothata papa go lebo ga nkadimeng nna ke tlo ba thuša ba nkadimeng ko ba thuša so ba nkadimeng ke ya go bereka lapalela la bobona ba nkadimeng ko ntšha nogatše le leng ka gae ba nkadimeng ko ntšha lesusule le leng ka gae ba nkadimeng ko tliša kwano ka kgorong ya nkadimeng ba nkadimeng ko ba bereka gore taba e ya ntwa e e leng gona e lokišega mmagokgotso ye o kgopela ke nna ke ngwana gago wa tseba rompheta ku ke kgopela re mmagokgotso o be mmagokgotso šutellang bokgotso ba tla apara tše e swanetšeng di apara nna ke a kgopela kore tšhepa mama wa tsa diroko ke tše botse kudu ka montle tša go tšhepa tša basadi ba metse tša go tšhepa tša basadi ba kgoro wa ditau ge tau a nyaka gore o tšhepe ka mokgwa o tšhepang tau a reke diroko di tletše ka gare ga dišopo o apare medula gago ka roko bontšhe gore mmago tau šile oetsa mara ya marokgo yona nka se lape ka lore nna napa o tsene go yona e tla ba bošaedi bo bogolo ka lapeng le ragadi go na le ntho e epetsweng ka ko lapeng ye tlholang bokobuku ye tlholelang bana rolo tša bona di seke di a loka lapa lela la mokgekolo ge re ka se le tlhokomele le tlo thubega yeo e nyaka nna ke ye ke gona gore ke bereka jwang ka taba lapa le gobane lapa le ga le ne bophelo ga le no tswelopele ke tlo le thuša ka lona ragadi ge mogadi ko a dumela le tate a dumela ke ya go tsebe ke ye go bereka lapa lela ke ye go bereka le malaola bagalabe re a bega botse ka lebota setlhola morelo go ntse le bana ba rena ba seetse ke mebereko bana ba bereke a go nore ba ka bereka a go nore ba ka bereka lapa lela le na le tlharetšeng gore malwetse ke a mantši ka gare ga lapa la mokgegoleng
ana ba bere go tletse malwetse dilo tse ka mo no ke tla le thusa a gona lenyalo e sa le mogopolo ke tsora alright ke tlo dia so banna santse go tsena skreke ke a le gopela banka dimendrie ka mola le ba ga mogabudi ke tlo fetsa le bona le ba phasane ke tlo fetsa le bona ke go thoma ka ba pele ke fetse ga ke fetsa ke ba le ba ke tsia go shitile le ka kusa a re empile ba ge shu e fetsa latele ke ba re tsentse skreke